Kardom. Pini laso video along nanglitum aphan Karbi bongkrok amen lapen koso bongkrok si, koso ahut si ke-en ma, kopi ahut si ke-en ma, neli nanglitum aphan A to Z pini laso video along nanglitum aphan than ponpo. Nanglitum laso video kecheng pen kejut an lang-ikdun. Nanglitum ta chinipo Karbi bongkrok kopi ahut si, koso ahut si, koso bongkrok ma ke-en, nanglitum ta chini ponpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote, nanglitum neli channel subscribe ik vek tha, lapen bell icon ta nanglitum press ik vek tha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang ponlongji aphan. Te pini a-video lang ponsi. Bong. Karbi atum along bong nine an do. Bongso, bongchim mate bongchin, bongkrok, damdam, bongkari, bong-e, langjak, bongchili lapen bongkejoi. Non neli nanglitum aphan koso bong si kopi ahut si ke-en ma neli nanglitum aphan pachin ponpo. Bongso lake ilitum hor kangthir kebi ahut lapen Hemphu karkli ahut si ilitum bongso ke-en. Bongchin mate bongchim. Habit asai along ilitum bongchin mate bongchim en. Lapen chojun ahut ilitum habe aphan man kipi pon ahut, lapen kechopha aluhi aphan ilitum man kipi ahut ta ilitum bongchim mate bongchin en. Bongkrok. Bongkrok ilitum adam asar, hem angtar, horbong arnam kipu ahut ilitum bongkrok en. Lasi ilitum bongkrok ke adam asar, hem angtar, horbong arnam kipu ahut si ilitum bongkrok ke-en. Damdam. Damdam ilitum Hemphu peng karkli ahut si ke-en, karkli mema henoma kelang ponji aphan. Lapen chojun chomongkan nihu ahut ta ilitum damdam kenangsot. Bongkari. Bongkari nongphli arnam karkli ahut si ke-en. Bong-e. Lake lang kebi aphan si ilitum bong-e ke ke-en, lake karkli ahut ke ilitum bong-e ke en-e. Langjak. Langjak ilitum horlang kesok ahut si ke-en, ilitum langjak ke karkli ahut ke en-e. Bongchili. Bongchili ke ilitum chili amu, bonghom amu, bonglang amu, bokbok amu, lason amu kebi aphan si ilitum bongchili ke-en. Lapen bongkejoi. Bongkejoi ke ilitum karkli ahut ke en-e, tame kaprek kaprek along ilitum bongkejoi ke enjamlo. Te ning chethelo, nanglitum ta la nine bongkrok koso ahut si ilitum koso bongkrok si ke-en ma, lapen la nine bongkrok amen nanglitum chinilo pusi ning chethelo. Nanglitum jongsi laso video langmesenlo pulote like, comment, lapen jirpo jirpi aphan ta share ik vek tha. Lapen pini kechini kangtung jongsi nanglitum dolang pulote la aber comment box along nanglitum tok ra neliphan nangpachini-iknon, neli nanglitum aphan video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini a-video pa-an si kangtonlo, next video along le chetong ponthu sinang. Bye.